saarel. Puuil. On hea tõdeda, et peale paari päeva suure lohe ilma on torm jälle tagasi. Praegu puub umbes 14-18 meetrit sekundis. Ma olen siin piiglaguuni ääres. Minu selja taha jäävad riipid, kuhu murduvad suuremad ja väiksemad lõinud. Ma lähen vaatan, mis nende väiksematega teha annab. Vaikseks. Vaatame, mis muide. Davai!